gandeng pasti dakem joget eta kolonang gumbak si eta yang naonan sih kubu copot double fitnah lanjut bro. tanggati Obat kata seorang lalak kos banci yo asmara ulah curhat saya mau ngomongkan diri seorang apa diwa semangkini ngamual mahi-mahi anu pahlawan santai pangandan kan arana neng empit neng empit pipit nyewa yang ada ngenes ya nih nek neng pidua kayaknya ngetong disingkat piduaan nyepipit kan ya ho pipit pindah kok neng piduaan siapa malah mau cekauan siapa namanya piduaan tuh rasanya ya anu digujubarkan dua ini ya karena nepi mana teh bodoh teuing ulaso sulai dapur ngap teu napas buatan si gen sih gen dodoja lain eta sepalaksana kertias malah dikias dong orang dicebokan lain masalah eta pasti dakang goyang aya nu aneh tuh si eta ge mending ngongos kitu lewasin orang nanya banjur abeh lemes sembor orang tergede hidung aing penyanyi ieu nu di luar lamun joget ih biasa aja dah henteu gandeng pasti dakem joget eta kolonang gumbak si eta yang naonan sih kubu copot double fitnah